Дякую. Доброго дня. Заступник пані Світлана Сікорська. Для вас ранок. Вітаю, раз ранок, вечірка, дуже приємно. Дуже приємно. Я вельмі вдячна за гэты візит. Гэта вельмі натхняе беларусаў. Мы ўжо сустракаліся з міністрам, там, канешне, гэта запрашэнне, бо я кажу, што зараз Украіна адчувае сябе вельмі моцна. Узімку цяжкія часы быў пункт нязломнасці, беларусы падтрымалі украінцаў, таксама там людзі павінны з'язджаць, бо няма ў іх дакументаў. Наши волонтеры, диаспоры, пусть это питание было бы вырашено, больше и больше белорусов смогли приезжать в Украину. Может початься эскалация, но это так само бачим. Наши организации, у нас есть система верификации людей, тут мы могли бы допомогти, как бы эти ризики. Дякую велике за вам допомогти. Самі знаходишся у тяжкім стані без держави, але ж і зброї, але ж сильно високими людей, звісно. Треба спеціальної відказності. У нас є Павел Латушко, який працює шмат по Україні. Це наші волонтери, які воюють і яким тяжко. Є система верифікації людей, тут ми могли б допомогти, як ці ризики.